Azul fell-awen arkulli. Azul d aḥmayan fell-awen. Leqbayel anda ma tellam. Bon, atan ihi rran-iyi-d Facebook-agi. Après qrib ssmana waqila i yi-tekksen. Bon, atan rran-iyi-d ass-agi. Donc, wigi d-yesmeḥsisen akk, wigi d-yettferriǧen akk, ad tḥewsem ciṭuḥ. Ur tettut ara abonnit la chaîne YouTube Aberkan Ḥmed Officiel. Xedmet officiel-nni bac ad wen-d-teffeɣ direct la page-inu, neɣ atan ceggɛeɣ-awen akk le lien. Tekki le lien-nni, ad truḥem direct ar YouTube, vous abonnez. Mi ssawḍeɣ 1000 abonnés, ad ina nkumaṣi les lives, nkumaṣi les directs n 2021. Nhegga-awen-id lḥaǧa ara ken-yesferḥen. Lḥaǧa lɛali, lɛali. Je vous promets que aṭeyyeḥ ur yettili ara. Les mots vulgaires ur ttilin ara. C'est ce qu'on a décidé. Ayen iɛeddan, iɛedda. Bon. Tura, ad nkumaṣi s yiwet lḥaǧa kan. Bɣiɣ ad ẓreɣ acuɣer nekni ngumma anif Iṛumyen-agi, pourtant, nɛawen déjà d nekni i ten-id-issufɣen syin, donc nif-iten, ur zmiren ara. Meɛna, mi ara waliɣ akka, nutni xedmen tamurt-nsen, nekni tamurt-nneɣ nefka-tt i Iɛerbuben bac ad tt-rren d la poubelle. Wagi qqaren-as Super U. Super U, c'est un grand magasin. Presque chaque village, ad tafeḍ akka yiwen, un grand magasin, yella kullec daxel. Ma ur tebɣiḍ ara ad d-truḥeḍ, yella ce qu'on appelle drive course, course.com. Ad tewteḍ course.com Super U-agi, ad sen-d-tiniḍ d acu teḥwaǧeḍ, ad sen-txedmeḍ la liste. Ad d-heggin kullec. Ad d-truḥeḍ ad tṣuniḍ ar dihin. Mi d-teffɣeḍ i lxedma, ur testufaḍ ara, tzemreḍ ad tedwreḍ daxel lmagaza, ɣ ddwa, ɣ ddwa. Ad d-tafeḍ heggan-ak-id kullec. Ad d-truḥeḍ ar da, ad tṣuniḍ, ad k-d-awin lqeḍyan-ik. Ad txellṣeḍ sur place, neɣ ad txellṣeḍ, ad tiliḍ déjà txellṣeḍ, parce que kullec électronique. Voilà, wagi meḥsub d ayen yettuɣaḍ lḥal. Ayɣer nekni ur nessaweḍ ara ad nesɛu akk lecɣal-agi? Ayɣer nekni daɣen takit, kul tiɣmert s upulis? Ayɣer ur xeddmen ara akka les feux rouges? Ha? Xas i taddart, au lieu d les dos d'âne, ad sen-xedmen akka, chaque intersection, ad s-xedmen feu rouge, les feux tricolores akken i sen-qqaren, ad tḥebseḍ. Ad wen-d-rnuɣ yiwet lḥaǧa nniḍen diɣen. Ihu, ayɣer ur nxeddem ara les caméras? Les caméras à la place ipulisen. Ha-tt-an la caméra i rond-point-agi. Reliée direct à la police municipale, neɣ la police communale akken i s-teqqarem. Voilà, reliée direct à la police municipale. D nutni i yettvirifin, i yettkontrolin. Donc, ad k-id-ṭṭfen s la caméra-inna, ma tḥerqeḍ feu rouge, neɣ ala wacu txedmeḍ. Direct matricule-inek, ad k-id-awin, ulac tinna a dadda pulis, err-iyi-d lekwaɣeḍ-iw, neɣ aha kan ssneɣ Ḥmed Aberkan ixeddem i l'académie, yessen la police, ad k-t-id-rreɣ, neɣ ulac tinna, rien du tout. Ayɣer diɣen takit ur nxeddem ara dans des villages des chaufferies am tagi, tleḥḥu s lebwa, tleḥḥu s lgaz, une chaufferie, ad tettak akk i les bâtiments-agi, dagi tura ttriglin akk icuffajen yellan deg yexxamen, nutni i yettceɛlen, nutni i ixeddmen akk ttawil, akk les bâtiments-agi tettwalim, akk ayen-agi, syagi yettruḥu chauffage ar yexxamen-inna rkul, fiḥel ma terẓeḍ aqerruy-ik. Nutni, bon, tu payes les charges, c'est une société, nettat i yesseḥmuyen akk ixxamen, nettat i yeṭṭfen chauffage central. Ad tleḥḥuḍ diɣen takit, nekni, acu ixuṣṣen mliḥ mliḥ, les panneaux de signalisation. Anda yella Orléans, Neverbourg, Vimory, diɣen takit, les passages piétons, ha-t-an, tu es prioritaire. Tiqrasin, kullec, wagi heddreɣ-d ɣef les villes, bien sûr. Bon, les villages, ẓriɣ ahat ur teqwa ara mliḥ la circulation am les grandes villes. Meɛna ayɣer ur nesɛi ara akk nekkni akka, ayɣer ur nettxemmim ara am wigi? Ayɣer ala kan wway-gar-aneɣ i nessen ad kritiki, ur ya nexdem ad nessexdem iqerray-nneɣ? Ad nxemmem ar zdat, ad nwali amek ttɛicin akk medden, ad nwali amek ara nexdem ttawil i yiman-nneɣ, ad nwali amek i ilaq ad navansi ar zdat, amek i ilaq ad, ur ẓriɣ ara amek ad wen-d-iniɣ, amek i ilaq ara chacun deg-neɣ, kul yiwen deg-neɣ ad yessefreḥ wayeḍ. Mačči d asexleɛ ara nessexleɛ, neɣ on intimide beaucoup plus s les insultes, surtout nekkni di les lives-agi, ama d tameṭṭut ama d argaz. Nekkni di les lives-agi nxeddem akka, ama d tameṭṭut ama d argaz, nettwargem, nettwargem, nettwargem. D ayen i ɣ-yeǧǧan nettezɛaf, d ayen i ɣ-yeǧǧan ula d nekkni nreggem. Donc, ad nkemmel kan diɣen takit leḥwayeǧ anda yettuɣaḍ lḥal. Mi ara twaliḍ, mi ara twaliḍ xeddmen ttawil, ama i win ara, les trottoirs-agi tettwalim akka, ama i win neɣ tin ara d-iruḥen à pied, ama win neɣ tin ara d-iruḥen s vélo, ama win neɣ tin ara d-iruḥen s uceryul-nni, wid umi qqaren les personnes à mobilité réduite. Ur sen-qqaren ara les handicapés, xaṭer awal-agi, ccɣel, c'est un peu trop. Xaṭer yella yiwen ur isell ara mi yeǧhed. Donc, zemreɣ ad s-semmiɣ handicapé, mais nekkni, personne à mobilité réduite. U surtout win akka yettuɣen deg iḍarren neɣ deg ifassen, ileḥḥu s uceryul neɣ acu, xedmen-as ttawil, alamma yewweḍ ɣer la ville. Aql-i leḥḥuɣ ɣer la ville. Ad iruḥ, trottoir, ulac d acu ara t-id-iḥebsen, aucun obstacle. Yeɛni, ad d-iniɣ, ttxemmimen mliḥ, mliḥ, les responsables, ama d lmir, ama les directeurs-agi-nsen akk-nni, ttxemmimen mliḥ, mliḥ pour un piéton. La preuve, ata, xeẓret ay atmaten, d atrottoir akk-nni ɛlay, ata, alors, win ad d-iruḥen, ama s vélo, ama d amɣar, ama d tamɣart ur yezmir ara, ama s uceryul-nni, xedmen-as même bac ur teglisiḍ ara, xedmen-as ayen, case piéton, atan rouge, normalement ur ttɛeddiɣ ara, mi ulac wi yellan, xedmen-as amek ara tɛeddiḍ, ttawil vraiment, mačči am nekkni, xeddmen toujours i tlemmast n utrottoir, ur tezmir ad d-tawiḍ un handicapé, tu es obligé ad tṣubbeḍ ar ubrid, ad tjiniḍ tikerra-s bac ad telḥuḍ. Xeddmen-aɣ toujours i tlemmast deg trottoiren, je sais pas pour quelle raison, au lieu ad t-xedmen dans des jardins, ad t-xedmen toujours pour donner le paysage à la place n leǧwameɛ-nni, par exemple, ad xedmen toujours akk i tẓun daxel la ville, ur nemɛint ara. Par exemple, atan ur d-ufiɣ ara akk toujours dagi. Mais ha-t-an, c'est un musée, c'est un grand musée. Eh ben, d acu sxedmen i lmusée-agi? Toujours akk ara ẓẓun deg iberdan, deg trottoiren ay ttjinin, ama d win handicapé, ama d tameṭṭut, ama d argaz, ad tleḥḥuḍ, ad tedhimeḍ toujours. Amek i xedmen? Xedmen un grand musée, wwin-as-d akk ttjur, ttjur imeɛnen, akk ttjur-nni ara ula teẓẓun deg ubrid, ẓẓan-tent akk dagi, ad d-truḥeḍ, ad teqqimeḍ, a sidi, ad tḥewṣeḍ, akken qqaren, ad trespiriḍ, ulac d acu ara k-yaɣen, yeɛni, ur tedhimeḍ ara ttjur. Voilà, donc c'est un musée. Ad nkemmel kan, ad nkemmel cwiya, ad nelḥu. Han wagi yečča-t weqjun. Yečča-t weqjun. Voilà. Je ne sais pas. Voilà, ttjur-nni akk i teẓẓun deg trottoir, ad telḥuḍ. Ur zmiren ad ɛeddin i sin deg trottoir. Xeddmen akka des grands jardins, un musée, neɣ ẓer nekkini un parc, un parc de loisirs, xas di tlemmast n temdint, d ameqqraḥan, xaṭer tamdint akken ibɣu yili ad truḥeḍ ad testeɛfuḍ, ad tkecmeḍ xas telḥiḍ i temdint, ad tgreḍ aman n tasa, yella wanda, ata, attan toilette gratuite. Hada kra i d-lḥiɣ akk, lḥiɣ-d waḥed, ahat 300 mètres, han ufiɣ-d les toilettes dagi, ttuɣ ur tt-id-sekneɣ ara, semḥet-iyi ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Attan toilette gratuite, tesɛa tawwurt sya, tesɛa tawwurt syihin, yiwet ma telliḍ daxel-agi, tayeḍ ma truḥeḍ-d akka i berra, ad twaliḍ, ad trepoziḍ akken qqaren. Bon. Alors, imi tennam, ayɣer nekni, quand ma nɛedda les élections, lmirat, lmir-nni jamais ad ixemmem, ad s-yini ad xedmeɣ i warraw n warraw-iw, neɣ i lǧiran-iw, neɣ i taddart-iw. Toujours ad s-yeqqar ad xedmeɣ i lǧib-iw. Atan ufiɣ-d agerruj, ad xedmeɣ i lǧib-iw. Ha-t-an tura ttjur-nni anda t-id-wwin, ula teẓẓun deg trottoiren, xedmen un grand jardin, wwin-d akk ttjur ar da. Ma tectaqeḍ ad twaliḍ ttejra, ad d-truḥeḍ ar dagi, ad twaliḍ ttjur. Ata d ṛṛeḥma n Ṛebbi, mačči deg ubrid ad temqellaɛ d ttjur, ikeryas sya, ttjur sya, ur ẓriɣ anda ara, ur ẓriɣ ara ayɣer i xeddmen akka di tmurt-nneɣ, anwa sen-yefkan akka l'architecture-agi, agi ur tt-ssineɣ ara. Yella wanda ttilint ttjur, rrif rrif n wasif, yelha, parce que llan waman déjà, en plus ad truḥeḍ ad tḥewṣeḍ dinna, xas d abrid i yellan deg wasif-nni, mais rrif n wasif, sur, c'est-à-dire le, amek i s-qqaren, le bord-nni neɣ la rive-nni, ad teččareḍ ttjur, maɛlic. Ma yella ay txeddmeḍ ttjur, tlemmast deg trottoiren, ad temqellaɛen lɣaci ma d-iṣubb neɣ ad yali. Ad wen-d-iniɣ mačči d lḥeqq fell-asen. Umbeɛd akk ttjur-agi, truḥeḍ ad tḥewṣeḍ, c'est un jardin, leḥcic-agi ttṭayint, mačči d lgazon, d leḥcic. Leḥcic ttṭayint. D aya, mačči d lgazon, ḥader i ken-yessexlaɛ ma twalim akka vert. D leḥcic ay atmaten, d acu ttṭayint. D aya, c'est pas du gazon. Voilà. Xedmen-as akk ttawil, xedmen-as ayen imeɛnen. Ad tekkseḍ lxiq, ad d-truḥeḍ. Ma tewwiḍ-d arraw-ik imecṭuḥen akkagi d imecṭuḥen, diɣen takit yella wanda xedmen-asen ttawil anda ara leɛben. Atan amanij dihin annect-ilat. Voilà, wagi ẓriɣ ahat aṭas n Iqbayliyen i yellan dagi di Fransa, di Marikan, di Kanada, ẓran akk ccɣel-agi. Meɛna lufan ad d-nessaki akka ciṭuḥ ugad yellan di tmurt, bac akken ur nettkellixen ara s les budgets-nni d-ttruḥun la mairie, ad s-inin anda llan iṣurdiyen, ad s-nini ẓẓiɛ ttjur, anda llant deg iberdan. La, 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 yettẓur ara ttjur deg iberdan. Aṭruṭwar ad yeqqim i nekk, ad yeqqim i l'handicapé, ad yeqqim i iviluyen, ad yeqqim i yimɣaren, i tlawin, ad yeqqim ma truḥeḍ s weɣyul. Ur tezmireḍ ad truḥeḍ s weɣyul i temdint, impossible. Ttjur sya, ttjur sya, ad teffɣeḍ. Ur tesɛiḍ ara clignotant, ur tesɛiḍ ara feu de stop, ad tt-iwqeɛ winat. Am teqcict-nni deg umayen i d-iɛeddan s uɛudiw, tejjin aṭas, aṭas. Tejjin aṭas la circulation. Tejjin mliḥ, mliḥ. Xaṭer ur tesɛi ara anda ara telḥu. Les trottoirs ččuren d ttjur. Voilà. Ha-t-an, il y a des manèges dagi pour les enfants. Ttruḥun-d, ttawin-d lwal. Ttawin-d akk, amek i s-qqaren. Ttruḥun-d warrac n lakul diɣen, mi d-ffɣen akka ɣef 12, neɣ acu, ulac anda ara, wid ur nfeṭṭer ara i la cantine, ttawin-d, ttɣiman daxel-agi setten, en toute sécurité. Rnu-yas diɣen tayna, les caméras ttɛassant. Voilà, c'est bien tenu. Voilà, c'est bien organisée, tesɛa axeddam i yettɛassan deg yiḍ, tesɛa axeddam yettnitwayin, axeddam n la mairie. Voilà, axeddam n la mairie, mačči ad tettwaliḍ kan d win ileqqḍen les ordures. Llan ixeddamen n la mairie, c'est des jardiniers, xeddmen jardinage-agi, xeddmen akk, amek i s-qqaren, ttjur, ssnen ad ẓẓun ttjur, ẓran melmi ad ṭṭayen, ẓran kullec. Ẓran melmi i ilaq ad tt-qelɛen, ad tt-hudden ttejra-nni, ad tt-kksen, mais ad ɛawden tayeḍ toujours, ki xeddmen. Voilà. Hata d acu i ilaq ad nxeddem. Nekkni yiwwas walaɣ lmir, ccaf n ddayra, iǧadarmiyen, lɛesker, la police, amek i s-qqaren, les subordonnés n lmir akk-lli, premier vice-président, trésorier, secrétaire général, les gardes-corps, yiwen, alors zzin-as-d akk yiwen uxeddam, yeṭṭef aqabac ara yeqqaz bac ad iẓẓu ttejra. Llan waḥed 15 yid-sen, d iqemqumen akk zeɛma. Ḥaca netta meskin i yettwaḥeqren. Ad iteẓẓu ttejra. C'est malheureux. Ha-t-an tura nuhni amek xeddmen ttjur. Ha-t-an uṭruṭwar, ha-t-a ttjur. Anda yella littaɛ, xeddmen-tt akkagi. Dagi, c'est une piste cyclable. Ttɛeddayen-d lɣaci s iviluyen. Leḥḥun medden, footing, ttazzalen medden. Ayɣer? Parce que nɛawen déjà yella wasif, atan wasif. Kan akka xeddmen nekni. Deg wasif, aṭas isaffen i nesɛa, ama di la Soummam, ama di Bubhir, ama di Bubrun, ama di Lqahra, Ṭanda, ruḥ wet akkin ar Mirabeau, ruḥ kemmel ar Tedmayt. Kan ad xeddmen akk akkagi, tili ad d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ad txedmeḍ un footing, ad tṣubbeḍ deg wat wasif, ama d-tufiḍ iman-ik i taxuxt. Donc, aytmaten, yettuɣaḍ lḥal mi ara tettwaliḍ Iṛumyen, la quatrième puissance mondiale, anwa tt-id-issufɣen? D Iqbayliyen, les Kabyles ay tt-id-issufɣen, ih. Umbeɛd, muqel akka wwḍen, xi normalement nif-iten. Nuhni quatrième puissance, wamma tura ass-agi nekkes-asen amkan-nsen. Nekkni ad nuɣal quatrième puissance, nuhni ad ilin cinquième puissance, parce que nerbeḥ-iten. C'est un combat, nekkes-asen amkan-nsen. Lameɛna ziɣent, ziɣ ay atmaten, ur sen-nekkis ara amkan-nsen. Ziɣ ay atmaten, nekkni ay d ineggura. Ayɣer? Parce que nekkni nesɛa ajeǧǧiḍ. Ajeǧǧiḍ, nugi ad t-nekkes. Nesɛa iɛerbuben i ɣ-ineṭṭḍen, i ɣ-ittkellixen, i ɣ-issegririben, ur neqqar anɛam yirbeḥ. U mazal-aɣ, lukan nettneḥcam, lukan nettsetḥi, tili mačči akka ara teḍru yid-neɣ. Xaṭer d nekkni, d nekkni i yesɛan 15 les colonels, d nekkni i yesɛan imjuhad, d nekkni i yessufɣen Fransa. Mačči d iɛerbuben. Iɛerbuben akken llan d iḥerkiyen. Ruḥet à l'histoire. Iɛerbuben inselmen akken llan d iḥerkiyen. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, s leǧwameɛ-nni-nsen, s zzawiyat-nni-nsen, i xedmen axeṣṣar Iṛumyen. Alors, ass-agi, init-iyi-d, init-iyi-d, ha nesɛa asifen, ma yella waseg tufam tiqenṭert am tagi. Tiqenṭert, bac ad tzegreḍ. Ha-tt-an. I tmurt-nneɣ. Pourtant, uzzal nesɛa. Yaxi tamurt n Lezzayer, Ḥemmam Buḥǧer, axi d lluzin n wuzzal, yella wacu i ɣ-d-iṣaḥen deg-s. Aha kan ma yella wacu i ɣ-d-iṣaḥen. Ha? Ssiman, la Pointe Pescade, teččur d ssiman. Ur d-tawiḍ ara tacekkart, mi telliḍ d aqbayli, alamma tewwiḍ-d lbu, alamma tkerheḍ iman-ik. Alamma tkerheḍ iman-ik. Tacekkart n ssiman, ad truḥ ad tenseḍ di la Pointe Pescade, neɣ ad k-inin atan lluzin-nni n ssiman, wwin-d ssiman, ruḥ ad truḥeḍ rebɛa iberdan, xemsa iberdan, ad k-inin ur d-yewwiḍ ara, ur d-yusi ara. Cfiɣ nettruḥ ar Delles, ar le port n Delles, diɣ ar lbabur, bac ad k-id-iṣaḥ tcekkart n ssiman, Alamma wwin akk les entreprises akk yesɛan tamusni, ara d-ṣaḥ mbeɛd imeɣban. Akka am nekkni irkelli. Donc, ay atmaten, ay Iqbayliyen, ha-t-an ssiman. Ha? Voilà. Ha-t-an wuzzal. Ha-t-an wuzzal. Ha? Ur sɛin ara Ḥemmam Buḥǧer wigi. Ha-t-an, partout d uzzal. Ha-t-an. Voilà. Sxedmen même les ponts s tencirin. Ha-t-a, c'est des ponts. Ad zegreɣ akk asif-agi ǧih u ǧih s tencirin d wuzzal-agi xeddmen akka. Ha-t-a. Uzzal-nni la Tour Eiffel, parce que le pont-inna, diɣ kif kif, Monsieur Tour Eiffel i t-yebnan. Win akken yebnan la Tour Eiffel n Paris, i yebnan presque tous les ponts di tmurt n warraw n Ɛisa. Ad nelḥut ciṭuḥ, ad nkemmlet. Acuɣer ata tura teḥdayin-inna? Dihin akkin, c'est un grand parc diɣen takit, i le sport uḥewwes. Hat ad ruḥent, ḥewwsent, uɣalent-d. Normal, normal. I nekkni, d acu ɣ-tt-yekksen ur nesɛi ara annect-agi? I nekkni ayɣer? I nekkni acuɣer, akken i wen-d-nniɣ, d nekkni i d-issufɣen Fransa. Quatrième puissance mondiale, nessufeɣ-itt-id s ukarṭuc, nutni s les chars, s les bombes-nsen, s les avions-nsen, nekkni s lfuciwat, cabruṭi, nekk d weḥlalas, puisque nexdem l'union gar-aneɣ, newweḍ armi i terfed ifassen-is, nna-ak dayen, je vous ai compris, terfed iman-is truḥ. Nutni ha-t acu xeddmen ay atmaten. Ula d lbaburat ttawin-ten-id. Hada, ula d lbaburat, wagi qqaren-as l'écluse. Ad d-yaweḍ lbabur ar da, ad iḥbes, ad s-fetḥen tawwurt-agi. Ad s-fetḥen tawwurt-agi. Attan annect n wexxam. Mi s-fetḥen tawwurt-agi, lbabur-nni ad iruḥ ar dihin. Mbeɛd ad ɣelqen tawwurt-agi. Mi ɣelqen tawwurt-agi, aman-nni, aman-inna yellan dihin, ad llin tawwurt-inna, ad naweḍ ad sekneɣ diɣent. Nezmer ad nexdem akka, ad truḥeḍ s lbaṭu, ad truḥeḍ, ma wayek ad truḥeḍ deg wasif userdun, ad ṭṭerḍqeḍ ar Bubrun, neɣ ar Tbuzar, ar wasif-nni n Bubhir, ad ṭṭerḍqeḍ ar Bubrun, ad terseḍ, ad teqqel-ak Iɛeẓẓugen, ad tkemmleḍ, ad terseḍ di Tamda, l'université, ad tkemmleḍ ar Mirabeau ma tebɣiḍ, ad terseḍ di Tizi Uzzu. On peut faire ça. Ayɣer? Ayen akka, ayen ad nettmedgar deg ifurguyen, di les bus pour rien. Après, nuhni, ha-t-a, tura, aman-agi, ad llin tawwurt-agi, ad yeččar wihin. Mi yeččur wihin-a, donc, lbabur-nni ad d-yali. Ad yali am wagi. Après, ad d-ikcem lbabur-nni, mi d-ikcem, ad ɣelqen tawwurt. Aman diɣ ad ruḥen, dihin ad ttruḥun. Dagi bloquin. Voilà, dihin ad tt-ǧǧan, ad sen-ttɛeddayen. Umbeɛd, lbaburat-nni, llan ugad yettgarin dagi d ixxamen-nsen. Il veut habiter dans l'eau. Am nekk tura bɣiɣ ad zedɣeɣ deg waman. Sɛiɣ idrimen ad d-aɣeɣ lbabur, ad zedɣeɣ di taxuxt. Ad zedɣeɣ deg barrage-nni, amek i s-qqaren akken winna, Lǧahin Ubizar. J'ai le droit. Ayen akka deg ubiṭun kan ara zedɣeɣ. J'ai le droit ad zedɣeɣ daxel lbabur. Ih, nekk mačči d lɛebd, amek wigi d lɛibad, nekk xaṭi. Zedɣen, atna daxel lbaburat i zedɣen. D acu? Acu? Les toilettes. Sani ttruḥunt les toilettes-nwen? Axi ar isaffen, ar waman. Ula d netta yesɛa aman anda ruḥent les toilettes-ines. Voilà. Donc, non, yettuɣaḍ lḥal, ay atmaten. Kini yettɣaḍ-iyi lḥal. Ma ttwaliɣ akkagi, franchement, ça me choque. Yettɣaḍ-iyi lḥal, ayɣer? Ttwaliɣ, xedmeɣ akked Iṛumyen, cbiɛ Rebbi ffɣeɣ-ten di kullec. Ama d timeslayin. Timeslayin, nekk heddreɣ lluɣa lɛarabiya. Heddreɣ lluɣa lqabailiya. Heddreɣ lluɣa lfiransiya. Heddreɣ ciṭuḥ lluɣa lingliziya. Nutni heddren kan lluɣa lfiransiya. Ṣafi, d anda dagi déjà wwiɣ-asen l'avance. Ih, ma yi-d-qḍan. Nekkini deg wasmi d-kkreɣ ar Lmizirya. Diɣ lakul n ddunit-agi, lakul n ddunit, diɣ c'est une langue, hein. Ah, c'est une langue universelle. Lakul n ddunit, nekker-d ḥafi, nerwa lḥif, Nerwa asemmiḍ, nerwa laẓ, nexdem, neɛteb, nḥucc, nezdem-d, neksa, wigi akk-lli, c'est un avantage pour nous. C'est un avantage pour nous. Ha-t-a. Amek annect-agi kulli, ur nesɛi ara le droit nezdeɣ akka am wagi tura, ta yezdeɣ daxel-agi. Mi yeddigouti dagi, ad déplacer. Ad iruḥ ad tt-iwet ar la Seine n Paris, ad tt-iwet ar la Seine n Orléans. Ad iruḥ, ad ibeddel axxam. Mbeɛd xedmen-asen akk ttawil. Xedmen-asen des branches électricité. Xedmen-asen des prises. Kul yiwen s la prise-ines. Kul babur s la prise-ines. Ma yebɣa ad ibranci aman. Kullec. Kullec. Mbeɛd ttxelliṣen les charges. Astasyuni-agi, par exemple, chaque mois, mačči ad d-ɛeddin, awi-d akka iṣurdiyen akken xeddmen Sonelgaz, kin ɛnun s axxam, ad yawi lmeqs. Lmeqs bac ma txellṣeḍ ara ad igzem trisiti. Non, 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 dagi ur tettruḥuḍ ara. Dagi d lkunt-inek ar lkunt-nsen. Ur txeddmeḍ la la chaîne, ur tesqizzibeḍ i yiwen, ad teṭṭfeḍ l'ordinateur, tak, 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 ad tversiḍ iṣurdiyen, neɣ ma tabuniḍ ɣur-sen, ad k-ttekksen, chaque mois ad k-kksen. Ur ttruḥun ara ad vérifin, ad k-ttbeṭben s axxam, anwa ara compteur n waman. Yiwet tikkelt sɛiɣ compteur n waman, asmi lliɣ deg Ɛeẓẓug, nesɛa daxel les toilettes. Imagine, toilette-nni tettraḥ d iẓẓan, ad d-iruḥ wagi, amek i s-qqaren akken, compteur n waman, ad d-truḥ la Sonad, ad s-d-telliḍ tawwurt n les toilettes, ad ikcem ar daxel, ad yeknu ar compteur n waman-nni, ad d-yettrulevi les chiffres-nni, umbeɛd, après, ad d-iruḥ diɣ, ad k-d-yawi la quittance. Après, ad truḥeḍ keččini, teǧǧeḍ ajurni-inek, ad truḥ ad txedmeḍ la chaîne. Wissen ma txellṣeḍ ass-nni? Agad Rebbi, ɣiwel, aql-i, amek i s-qqaren, aql-i d axeddam, aql-i absent. Maɛlic, xas tabsentiḍ, maɛlic, tesɛiḍ ssebba, txellṣeḍ trisiti, txellṣeḍ aman. Ah, ayen, c'est une perte di kullec, di lweqt-ik, c'est incroyable, hein. C'est incroyable, alors que ma telliḍ d axeddam, normalement tesɛiḍ un compte bancaire, tesɛiḍ un compte CCP, c'est facile, idrimen-ik ad ttruḥun ar la banque, umbeɛd ma tebɣa ad tjebdeḍ, fiḥel ma tettruḥuḍ ar la poste, tettruḥ ar la poste ma tebɣiḍ. Truḥeḍ ar la banque, ad tjebdeḍ iṣurdiyen-ik, neɣ ad k-xedmen direct, compte à compte, ad truḥeḍ Sonelgaz, bon, ttvérifiyin dagi, ttvérifiyin, c'est électronique, c'est des compteurs, snulfan-ten-id, c'est électronique. Mbaɛid, neɣ ma ulac, ad k-xedmen l'estimation de la consommation-inek, ad walin à peu près yiwen ccher acḥal ara tṣerfeḍ. Umbeɛd ad ttekksen kan ayen akken tṣerfeḍ ccher-nni. Umbeɛd à la fin, ma yella ufan aṭas i tkunsumiḍ, ad k-tceyɛen ad ternuḍ ad txellṣeḍ. Ma yella ufan txellṣeḍ, c'est-à-dire moins i tkunsumiḍ, ad k-id-remboursin neɣ ad k-teǧǧen i l'année d'après, ad k-ǧǧen i l'année d'après. Voilà, keččini ur tettruḥuḍ, jamais ruḥeɣ xellṣeɣ, jamais ruḥeɣ ɣer l'EDF dagi xellṣeɣ, jamais ruḥeɣ ɣer winat, amek i s-qqaren akkenni, ɣer la Sonad dagi, l'EDF, la, ttuɣ amek i s-qqaren akkenni, tagi n waman dagi. Teɛreq-iyi la Sonad, la Sonad, la Sonad, yekcem deg uqerruy-nneɣ la Sonad dagi, d amesmar-nni ccɣel l'islam. Ccɣel lluɣa lɛarabiya, yerru-yi deg uqerruy-nneɣ awal-agi la Sonad. Imi henniḍ dagi xaṭi, ur tettḍeyyiɛeḍ ara akk lweqt-ik akk, ur k-ttceggiɛen ara la quittance, bon, ad k-ttceggiɛen la quittance sur internet akka, k-inin voilà, le mois-agi ad txellṣeḍ tant, nutni ara t-yekksen direct i lkunt-ik, lkunt-nsen. Umbeɛd keččini tesɛiḍ relevé de compte, ad tewwḍeḍ ad txedmeḍ relevé de compte-inek, ad twaliḍ belli Sonelgaz kksen-ak, trisiti kksen-ak, télévision neɣ la wifi ma tesɛiḍ, ad tafeḍ diɣ kksen-ak, ur tettruḥuḍ ara. Et ça fait, la wifi tettruḥuḍ kul ass ar la poste. Ah? Sonelgaz ilaq ad truḥeḍ. Inat amek i s-qqaren akken la Sonad ilaq ad truḥeḍ. Melmi ara txedmeḍ, ih? Mi tewweḍ la paie ilaq ad truḥeḍ. Melmi ara txedmeḍ? Tesɛiḍ ara akk lweqt ad txedmeḍ akk. Tu n'as pas le temps d'aller au travail. Ur tezmireḍ ara. Et parce que ad truḥeḍ yiwwas ar la poste ulac iṣurdi. Mazal ur tekcim ara la paie. Bon, maɛlic. Après ulac iṣurdiyen. Après tella la chaîne. Ṣafi, han ḍegger 3 yyam. Umbeɛd ma truḥeḍ ɣer Sonelgaz ad txellṣeḍ, tafeḍ lɣaci yeččur. Han tḍeggreḍ, wissen melmi ad, zeɛma ad teqqimeḍ alamma d 12 akin ad neɣleq. Après ad truḥeḍ ad tfeḍreḍ, diɣ ad tṣerfeḍ. Mi d-tfeḍreḍ ad d-tuɣaleḍ ɣef 2 ad d-tafeḍ diɣ teččur. D 4 d 5 han ajourni. Ṣafi, han tḍeggreḍ déjà une autre journée. Truḥeḍ ar wigi, winat n waman kif kif. Kif kif. Ama ulac akk ad d-tawiḍ ajourni. Umbeɛd yezmer lḥal ahat teɛyiḍ, temlelliḍ, ad truḥeḍ ad tẓreḍ ṭṭbib, ya Rebbi ma k-id-iṣaḥ, ma k-id-rgimen ara i l'hôpital-nni Iɛeẓẓugen tselkeḍ. Ah oui, ma ur k-d-ṣellan ara, han aql-ak tselkeḍ. Bac ad k-id-iṣaḥ umkan dinna, ar daxel ay ul. Yeɛni, voilà, on est né pour, ẓer amek ad semmiɣ tura, ad d-iniɣ, c'est un combat. Ur ɣ-terra tmara. Ur ɣ-terra tmara, d tamurt-nneɣ a win. Ayen akka nekk ara ttnaɣeɣ, deg mi ara d-laleɣ nekk d imenɣi. Ayɣer, acu ɣ-igan akka? D taɛerbubt-agi, d tineslemt-agi i ɣ-ixedmen akka, d tigi akk i ɣ-ittarran ar deffir. De plus en plus, ça s'empire. Ad k-kksen trisiti dagi ma ur txellṣeḍ ara. Ala, il y a ce qu'on appelle la médiation, c'est des centres média, c'est de la médiation. C'est-à-dire, ils font l'intermédiaire entre le citoyen, par exemple, Sonelgaz, ad s-inin, voilà, ccehr-agi ur yesɛi ara, zemren nutni ad s-fken une garantie, ad s-inin, ma ur k-ixelleṣ ara le mois prochain, nekkni ad k-ixellṣen, ur k-ttekksen ara trisiti-k, ad kksen trisiti i warraw-ik, neɣ ma tesɛiḍ ciṭuḥ lqut deg ufrijider ad k-kksen, ur tt-sɛin ara tagi, jamais sliɣ-as akk kksen-as i yiwen trisiti, neɣ déjà même tuffɣa deg uxxam, ma teskwatiḍ axxam, ma teskwatiḍ, par exemple, à partir de septembre, alamma d mois de mars i sɛan le droit ad k-ssufɣen. Alamma yekfa mars i sɛan le droit ad k-ssufɣen. Jamais k-id-ssufɣen. Sauf ma d axxam-ik ulac anda ara tzedɣeḍ, winna, c'est normal, il y a une procédure. Mais ma d axxam vide akka, llan ixxamen vide, squattin-ten, mi d-yewweḍ mois de, mi commencé kan usemmiḍ, ad tafeḍ squattin ixxamen, ruḥ ssufeɣ-it-id keččini. Ala, akini le procureur, ur t-nettaǧǧa ara i berra, winna ad yemmet. Axir ikkes-ak axxam-nni, aql-i atan vide, wala ad yemmet deg ubrid urgaz-agi. Ah, c'est normal. Voilà amek i ttwalin. Nekkni, ad yili yiwen ur yesɛi ara, ad yesɛi wayeḍ, yesɛa un quatre étages, ad t-yeɣleq, ad iruḥ 6 ans ar Fransa, mais bac ad t-yefk i wabɛaḍ, au moins s-t-iɛass, awa, kin ur sɛiɣ ara confiance. Diɣ d ṣṣeḥ, yesɛa le droit, ur yesɛi ara confiance, parce que lɛib, ulac lɛib deg wigi ad tesɛuḍ confiance. Tzemreḍ ad d-tuɣaleḍ, ad t-id-tafeḍ ixemmem-as lekwaɣeḍ ɣef yisem-is. Surtout ma yesɛa tamussni neɣ yesɛa gma-s d apulis. Wala ad d-tafeḍ ixdem la villa ɣef yisem-is. Ulac laman, même, c'est-à-dire les deux côtés, am win ara iṣeddqen, am win akken umi ad tṣeddqeḍ. Ad truḥ ad d-ddmeḍ 20000 ad s-tefkeḍ i yiwen, ur ẓriɣ ara nekk ad s-tiniḍ, err-iyi-d 10000, ad d-ijbed waḥed 3, 4 millions i lǧib-is, ad k-d-yerr 10000. D aṣeddeq wagi. Keččini ḥaca 20000-nni i yellan. Alors, ma twaliḍ akken, ad s-tiniḍ, ah, bla Rebbi, ma uɣaleɣ ad ṣeddqeɣ. Amek iɣleb-iyi, acḥal yesɛa i lǧib-is? C'est pas possible. Xedmen-tt akka yergazen. Iruḥ yiwen, yenna-yas, bla Rebbi, ar d as-ṣeddqeɣ 10000, ma ad waliɣ ma yesɛa neɣ ala. Yefka-yas 20000, yenna-yas, nekk zemreɣ ad d-rreɣ 10000, yenna-yas, yerbeḥ, y a pas de problème. Iwet ar lǧib, yejbed waḥed 5 imelyan, yerra-yas-d 10000, yenna-yas, bla Rebbi ma tewwiḍ-tent. Yenna-yas, wellah, ma sɛiɣ-tent, aql-i xeddmeɣ, sɣerseɣ iman-iw, ma sɛiɣ ayen akka i d-tjebdeḍ akka. Alors, dɣa, deg wass-nni, bla Rebbi, ma uɣaleɣ ad ṣeddqeɣ. Allez, c'est bon. Donc, ula d nekkni n waygar-aneɣ, akkagi. Ur teẓriḍ umi ad tefkeḍ laman, ur teẓriḍ anwa, ur ẓriɣ ara, ad ttnadiɣ amek ara wen-d-sfehmeɣ, amek i ilaq ad nuɣal ur d-ufiɣ ara. Voilà, cukkteɣ ahat sseɛyaɣ-ken ciṭuḥ i lehdur. Ad nkemmel. Han dagi, un chantier, ẓer acu ara xedmen. Le département accompagne la création du port Saint-Roch à hauteur de 5 millions d'euros. Et voilà. L'amélioration du quotidien. La région Centre-Val de Loire participe à l'amélioration de votre quotidien. Direct. C'est-à-dire, aql-i xeddmeɣ i keččini, ay citoyen. Voilà. L'amélioration de votre quotidien. Voilà. Atan wagi d sbiṭar. Sbiṭar d aqdim, mais sbiṭar ixeddem bien. Ila umkan. Kul tiɣmert sbiṭar. Kul virage la clinique. U cawnin, les parkings anda truḥeḍ ad tgariḍ, llan gratuit, llan payant. Daxel n temdint c'est payant. Mais deg wayenat, d akka anda ma tbeɛdeḍ ɣef temdint, ad tgariḍ xas tbeɛdeḍ, ad tkemmleḍ à pied, en sécurité, yiwen ur yetttuci takeṛṛust-ik, yerna c'est des belles voitures akk, zeddigit akk. Voilà. Ah, wagi daɣen takit. Kif kif. Alors, pédopsychiatrie. La pédopsychiatrie, ilaq d tagi i ɣ-ilaqen nekni tura s Leqbayel. Yiwen d nekk, la Rebbi ara iqqar d ruḥ ar din. Centre médico-psychologique, centre d'accueil thérapie. Acu kan nqerreb. Centre d'accueil thérapeutique, hôpital de jour psychiatrique, thérapie familiale. Ulac ayen ur d-snulfuyen ara. Nekni nesɛa yiwen n l'hôpital, tisegnit, lkuma, asenduq, la morgue. D ayagi i yellan. Mi tkecmeḍ, ad k-sɛeddin ar la morgue. Ah oui. Sauf ma tǧehdeḍ. Takerḍa, tawiḍ tameṭṭut-ik ad d-terfu, ad s-tawiḍ akaba. Ḥader anda tettaǧǧaḍ iṣurdiyen daxel, neɣ ad s-tefkeḍ portable, neɣ adieu fell-as. Iruḥ. Ah, c'est une vérité, hein, teḍra-yi nekk, hein. Wallahi teḍra. Alors, anwa ad takuziḍ? Ad takuziḍ tifremliyin, ad takuziḍ les femmes de ménage, ad takuziḍ anwa ad takuziḍ, ur teẓriḍ ara. Susem kan axir. Ay ul-iw, susem, susem. Ama henniḍ aql-aɣ nḥewwes-d akk ciṭuḥ. J'espère que d ayen yelhan. Ahat yella wacu tesfaydim, bien sûr. Tanemmirt-nwen akk, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Donc, tameddit-agi, ma nessaweḍ 1000 abonnés di la page YouTube Aberkan Ḥmed Officiel, dɣa ad nexdem di la chaîne-agi YouTube. Xaṭer les pages-agi neɣ Facebook-agi, ad wen-qqareɣ 350 vidéos i yettwakren. 350 vidéos i yettwakren. Voilà, tura ad wen-d-mleɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Ad wen-d-mleɣ yiwet lḥaǧa nniḍen. Croix-Rouge. La Croix-Rouge, akken i s-teqqarem kunwi, Lhilal Laḥmer Lǧazairi. La Croix-Rouge tuɣal d Lhilal. Donc, c'est malheureux mi ara tesleḍ awal-agi Lhilal. Lhilal Laḥmer Lǧazairi. Alors que ur d-snulfan ara, mačči nutni i d-isnulfan, mačči d Iɛerbuben. Wagi d Iṛumyen. Enfin, pendant les guerres-nni, la Croix-Rouge i yettruḥun akk daxel lgirrat. Voilà. Ha-tt-an la Croix-Rouge française. La Croix-Rouge française, ha-tt-an. Tagi, alors, dépôt de dons, ma bɣa ad tṣeddqeḍ, lundi au vendredi de 9h à 11h30. Umbeɛd ayen akken ad tṣeddqeḍ, ad t-nettoyin, ad t-ssirden, sɛan tiḥuna un peu partout, znuzun-t à moitié prix. À moitié prix. Kan tura ad tkecmeḍ ar daxel-agi. Par exemple, taqendurt-agi, jupe-agi, alkul tzemreḍ ad tt-id-tawiḍ, ama ad d-tiniḍ tmurt, 20000. Voilà, 20000. Ha-t-an tricot-inna yeswa 10 euros, nutni znuzun 3 euros. Bac ad jemɛen iṣurdiyen, ad ɛawnen Akka, ad ttɛawanen ugad ixuṣṣen, ugad, tu vois, deg-s ad jemɛen ciṭuḥ uṣurdi, deg-s win ur nesɛi ara, lxir, les deux côtés. Win ur nesɛi ara ad yels, ad d-yaɣ acu ara yels, neɣ ad d-yaɣ i warraw-is moins cher. En même temps, iṣurdiyen-nni diɣ ara d-jemɛen, ad xedmen yis-sen ttawil, ad xedmen yis-sen lḥaǧa nniḍen. I win, amek ad d-iniɣ, i win diɣ ur nesɛi ara, voilà. I win ur nezmir ara. Voilà. Alors, ad nkemmel. Akken tettwalim akk diɣen takit, donc nekkni la Croix Rouge. Qqaren-as Croissant Rouge, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Rran-t d aggur, d aggur n Remḍan zeɛma, neɣ d aggur n lɛid akken i s-qqaren. Ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. C'est universel, normalement teqqim d la croix. Comme la croix-agi, inselmen ttagaden-tt, parce que d Jésus. Alors, yeffeɣ-asen leɛqel ma walin la croix-nni. Tamurt-nneɣ nekkni, qqaren 90% i Leqbayel d inselmen. Acu ur d-ddiɣ ara nekkini, ha? Ur d-ddiɣ ara nekkini. Ẓriɣ ara le dossier-agi ixedmen akka, nekk ur t-xdimeɣ ara mazal. Ẓriɣ ara. Ẓriɣ ara anwa ixedmen adossier bac ad yuɣal d ineslem. Nekkini d aqbayli, d aqbayli, u yiwen ur yeẓri d acu-yi, ma d ineslem neɣ d akretyan neɣ... Bonjour. Ça va? Yiwen ur yeẓri d acu-yi. Voilà. Alors, ad nkemmel ay atmaten. Larebɛa, ad ken-awiɣ ad ttnadiɣ ma tella une pharmacie. Ad twalim belli les pharmacies mačči d aggur itri i sɛant ay atmaten. Normalement, yeččur ddunit. Les pharmacies kul tiɣmert. Maca aql-i toujours rrif l'hôpital-nni, sɛan lakul diɣ i d-issuffuɣen ifremliyen, les aides-soignants, ma tebɣiḍ ad tḥefḍeḍ l'anglais, ma tebɣiḍ, d l'hôpital, hein. L'hôpital, xedmen-as akk ttawil diɣ, ad d-skecmen asurdi. Ad txellṣeḍ, la wid ur tesɛiḍ ara, ur tettxelliṣeḍ ara, ad k-ixelleṣ Pôle emploi, ad truḥeḍ ad teɣreḍ taṛumit. Wigi d-yettawḍen akk ur ssinen ara taṛumit, ttawin-ten-id ar dagi, sɣaren-ten, ttruḥun-d qqaren. Voilà. Hada asemmiḍ, ay atmaten. Ad nkemmel. Ad nelḥu ciṭuḥ. Ẓriɣ tilawin ad ḍemɛent tura ccikula. Ha? Teččur ddunit ccikula, ccikula, ccikula. Kkes-nni temɣart-nni. Tella ccikula i lǧennet. Tella, ad terwuḍ ccikula i lǧennet. Ah, qreb ar tɛedda. Non, aṭas leḥwayeǧ meḥsub deg wagi yettuɣaḍ lḥal. Ur d-iniɣ ṣṣaḥ ayɣer, wigi d acu sɛan. Pourtant am nekkni. Sɛan les cinq sens, c'est-à-dire le toucher, le goût, l'odorat, l'ouïe, acu nniḍen tura, les cinq sens sɛan-ten, sɛan lmux diɣen. Nekkni s Leqbayel, cukkteɣ, nesɛa, nesriḥay iẓẓan, ma ayen yelhan ur t-nesriḥay ara, ur t-nḥemmel ara. Lmux ur nesɛi ara, cbiɛ Rebbi akka. Akka i nga. Mačči, même les cinq sens-agi, ur nessexdam ara. Ur nessexdam ara, xaṭer qqaren-ak les cinq sens-agi, c'est pour des connaissances. Bac ad tissineḍ. Ayɣer? S ufus-ik ma tettuciḍ lḥaǧa, tzemreḍ ad s-tḥusseḍ, teẓreḍ d acu-t, ma d asɣar, neɣ d uzzal, neɣ, tu vois, donc c'est pour connaître. Ma tesliḍ diɣ lḥaǧa, diɣ bac ad tḥefḍeḍ. Ma tɛerḍeḍ akka lḥaǧa, tɛerḍeḍ s yiles-ik lḥaǧa bac ad tḥefḍeḍ. Ma yerɣa neɣ semmeḍ, neɣ iẓid, neɣ ur iẓid ara, neɣ messus, neɣ imelleḥ. Donc, c'est pour apprendre. Rnu-yas diɣ ayen nniḍen, l'odorat, bac ad tissineḍ acu d iẓẓan, ma ttraḥen, ma ten-terwiḍ akken. Bac ad tissineḍ diɣ rriḥa n lwerd. Wagi, justement, nekkni s Leqbayel nḥemmel ad nesriḥ iẓẓan, Mi lwerd nekkes-it i tmurt-nneɣ tura, il n'existe plus. Wasmi d-wwḍen Iɛerbuben, nectaq ad nwali ajeǧǧig, ama deg ijerdan-nneɣ, ama deg ibalkuyen-nneɣ. Ad tt-iqil Ṛebbi d aya ara d-nini. Ad tt-iqil Ṛebbi d aya ara d-nini. Rran-aɣ d ṣṣeḥra mebla tili. Kksen-aɣ kullec ayen yelhan akk. Nɛemmed, bien sûr. Nɛemmed. Nɛemmed, mu nɛemmed ara, nettekki. Ur nezmir ara ad k-yini yiwen ur ttekkiɣ ara, neɣ ad k-yini ur walaɣ ara. Twalam akk, teẓram akk ayagi txeddmem akk, diri-t. Voilà. Hata wagi c'est le centre-ville. Tikwal ttɛeddayent tkeryas, tikwal ur ttɛeddayent ara, tteɣlaqent. Mecki aqwu lɣaci. Ils préfèrent fermer. Han bonne année-nsen akk amek i t-xedmen. C'est un plaisir de voir tout ça. La musique deg ubrid, les haut-parleurs. Ha, les haut-parleurs. Mačči d ṛṛay i d-ttɛeddayen. Ha, mačči d ṛṛay. Nekni lukan di tmurt taqbaylit, deg Iɛeẓẓugen ara xedmen akkagi, ad tesleḍ i ṛṛay, ad tesleḍ i cceɛbi, mais jamais ad k-ttɛeddin Meɛtub. Ah, wala yaǧuz. Leḥram. Wigi d Iṛumiyen, sɛeddayen taṛumit. Sya ar da sɛeddayen d l'anglais diɣen. Voilà. Nutella. Ah, ẓer d acu-ten. Manjingar, ah, oui, c'est des Portugais, wagi, normalement. Alors, mi tenniḍ, amek i s-qqaren akkenni, les opticiens, les ophtalmologues, vraiment, yeččur ddunit, yeččur ddunit. Mačči am nekni, tebɣa ad txedmeḍ nnwaḍer, ad tawiḍ yemma-k 77 iberdan, ad tettawiḍ, ad tettarraḍ, wis ma txedmeḍ tayuga n nnwaḍer, yerna ad txellṣeḍ. Surtout ma nekni ur nesseḥsab ara i l'essence, i les heures de la voiture, ur nesseḥsab ara. Lmuhim ad nexdem ccɣel-nneɣ, bac ad nuɣal d aya. Voilà. Alors, ay atmaten, yettuɣaḍ lḥal. Yettuɣaḍ lḥal, yettɣaḍ-iyi lḥal nekkini di tmurt-iw, di tmurt taqbaylit, ara ttḥettimen fell-aneɣ ad nuɣal d inselmen s ddreɛ. Imi ur bɣiɣ ara ad iliɣ d ineslem. Ur ttḥettimeḍ ara. Amek ɛeddan Iṛumyen, ur ḥettmen ara ad nili d les chrétiens. Ɛeddan les juifs, ur ḥettmen ara ad nili akken bɣan. Ah, nekkes-d kan ayen yelhan deg-s. Wigi ḥettmen fell-aneɣ ad nili d inselmen. Terra tmara ad netbeɛ Muḥemmed-nsen, yuɣen 19 tlawin, ad ǧǧeɣ aceččuy awraɣ-agi tettwalim akka. Ur ttaǧǧaɣ ara. Twaliḍ tura acu yettɣaḍ lḥal. Ha-tt-a d aytmaten la pharmacie. Ha-tt-an la pharmacie. Ha-t-an le sigle de la pharmacie, le vrai sigle de la pharmacie. D wagi i d le sigle de la pharmacie. Mačči d aggur. Ulac d acu d-txelqem ay Aɛraben, ay inselmen, ay ifuḥanen, bac mi tkecmeḍ ar daxel la pharmacie, ama deg Iɛeẓẓugen, ama Larebɛa, akk ddwawi s trumit, s l'anglais. Ulac taɛerbubt, ulac d acu d-txelqem. Bac akken ad txedmem lecɣal i wigi yettxemmimen pharmacie, ad tesxeṣrem le symbole de la pharmacie. Normalement, tettxelliṣem, ẓriɣ, vous avez, c'est une usure, amek i s-qqaren akken, c'est falsification. C'est une falsification, c'est faux et usage de faux. C'est un faux et usage de faux, ilaq ad ken-taṭaki tmurt, wagi d-yesnulfan akka la pharmacie. Ilaq ad ken-aṭakin akk en justice, les responsables algériens-agi yettḥettimen fell-aneɣ ayen n diri. Hada, annect-a akk i d-nelḥa, d acu i yellan? La yiwen n lǧameɛ, yiwen, yiwet. Yerna mačči n wass-a, leqrun, leqrun, leqrun. Asmi d-iffeɣ le christianisme i tebnan. Iwa, yiwen. Eh oui. Bon, ad ken-ǧǧeɣ ihi, aḥuddu aḥunu fell-awen. J'espère que tḥewsem ciṭuḥ. Juste pour, bac akken ad teẓrem. On fait pas de comparaison. Mačči la comparaison i xeddmeɣ. Lameɛna, ccɣel mi ara s-tiniḍ i yiwen, atan qbel ata uqamum. Ha-t-an amek i nella, ha-t-an anda netteddu, ha-t-an amek i ilaq ad nili, u neggumma ad naweḍ ɣer din, ayɣer? Ajeǧǧiḍ n waɛraben, ajeǧǧiḍ n yinselmen i ɣ-ixedmen annect-agi. Ha-ten-a d aytmaten ijeǧǧigen. Nectaq ad ten-nwali di tmurt akka, ad ten-id-taɣeḍ daxel les pots, ha? D ijeǧǧigen, ad ten-id-taɣeḍ akk akka gar uṣalun, ha? Wagi d win ad neẓẓerẓur. Kuni wellah ma ttqeǧǧarent même pas. Ha? Taḥanut ijeǧǧigen. C'est un plaisir. Voilà. Tanemmirt-nwen irkelli, a wigad i ɣ-d-ittabaɛen. J'espère que vous allez bien. Ah, tiens. Ruḥ ad d-awiɣ rendez-vous. Nkemmel ciṭuḥ, ad wen-d-mleɣ diɣen takit les sièges. Akka am France 3, France 24, TF1, sɛan akk les sièges dagi, sɛan akk, amek s-qqaren, sɛan, ma tebɣiḍ ad truḥeḍ ad txedmeḍ un article i lǧurnal, ma tebɣiḍ ad d-tɛeddiḍ i tilivizyu, idrimen kan, idrimen, tu payes, ayen i k-iɛeǧben ad txedmeḍ. Mačči belluɣa lɛarabiya obligatoire, non? Ad k-d-awin un traducteur ma tebɣiḍ, ma ur tessineḍ ara ad thedreḍ, kullec. Voilà. Alors, aytmaten, tettuɣaḍ lḥal mliḥ, mliḥ, ma tettwaliḍ. Ma tettwaliḍ, ugad i d-nessufeɣ dihin, ifen-aɣ. Ayɣer i ɣ-ifen? Parce que nettabaɛ iɛerbuben. Iɛerbuben i ɣ-icekklen. Iɛerbuben i ɣ-xedmen axeṣṣar-agi. Voilà le siège France 3. Voilà, France 3. France TV 3. Ah. Personne dans le bureau, nous sommes certainement en reportage. Vous pouvez nous contacter rédaction.com. Le port du masque est obligatoire. Tkecmeḍ, ma ayen tebɣiḍ, voilà. Ahani ihi nḥewwes-iken-id ciṭuḥ. Tanemmirt-nwen. Aḥuddu aḥunu fell-awen irkelli. Timlilit tameddit, 21 heures.